Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus nkaum toj na, hnub no yog hnub 30 na. Peb nyob lub zos me me xwb, tab sis peb kuj noj peb caug tau lom zem kawg thiab na. Tus tom no tseem tab tom tuaj nqa ib tsuag khaub ncaws xwb na. Peb tuaj mus noj peb caug na, noj peb caug tau lom zem kawg li os, ib xyoo muaj ib zaug xwb os. Noj siab peb caug na. Peb lub zos ces zoo li no xwb na, nyob tau kho siab zim xwb na. Txoj kev mus liaj mus teb zoo li no xwb na, peb nyob lub zos toj siab me me zoo li no xwb. Cov tseem tab tom tuaj tuaj txog tim no na. Hmoob toj siab Hmoob npab nauj ces tseem zoo li no xwb na. Peb lub zos neeg tsawg tsawg li no xwb na, peb nyob lub zos me me neeg tsawg tsawg li no xwb. Ib tug me nyuam hluas nkauj no thiab. Ua, tsov tom ib tsuj kuv ko taw mob li. Peb Hmoob nkaum toj qaib ces zoo li no xwb na. Hmoob txoj kev txoj cai ib xyoos muaj ib zaug. Ib tug me nyuam hluas nkauj tom no twb hnav khaub ncaws Hmoob ua ntej na. Tom no thiaj yog Hmoob os. Tab tom Peb Hmoob no txoj kev txoj cai no ces peb caug ces zoo ua li no na. No nplawm vij xub vij sw. Tam no na, nkaum toj lwm qaib puv li no na. Pom qhov lub no mas khwv. Hais lus rau mas. Ib no ces tus no ho yuav los lwm tus no na. No yog tus txiv muam txiv dab na, nws lwm lawv tag ces tsam no tus no ho los lwm nws na. Tom qab lawv lwm sub ciav lawm ces lawv muab tus qaib hlais li no na. Hlais li no ces lawv yuav muab peev txi rau tus ncej lwm sub no. Tau qhov ntawd lawm ces lawv uas yuav muab tus qaib no pov lawm nrad. Tsam no lawv yuav qhau ncej ntxheb na. No na, qhau ncej ntxheb na. Tiav li no lauj. Peb Hmoob lub tsiab peb caug. Xom no na, cov no yuav tuaj phom lawm. Tua siab siab na. Tua puag pem cov es teb puag pem mas. Lom zem tshaj plaws li lawm. Peb Hmoob lub tsiab peb caug. Tua siab siab, tua siab siab na, txhob tua hauv li. Tus no, nplaim los pem no na. Tua siab siab lawm saud na. Tab phom qaij dhau ces tsis raug pob zeb tid na kuv. Cov no na, tseem yuav mus sib xeem tua tom no na, saib leej twg tua raug na. Lawv tua cov phiaj me dawb dawb tid na. Tsis pom, cov phiaj me lawv cub me dhau no tsis pom. Pom nkaus li ntag. Koj tua daim thib ib puas yog? Kuv tua daim nrab, daim thib ob los saib tom no. Tus no na. Daim thib ob tsis los tua tsaug xwb plaub daim tid na. Xyoo tsua qhov no yog. Tsis raug thiab na tus no na. Tus no na. Voog, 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 tsa kev. Ib nyuag tshum tod, ib nyuag tshum tod ces. Tus no. Ho tsuag los ze heev heev. Ua, no ntev kawg li xyov. Xu deb thiab na tus no. Thoom ntxav thoom. Ua tuaj teg ntxiv ha.